Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Entonces, siguiendo con más, siguiendo con información aquí también rápidamente. Mi ta bisa, bueno, sí, información ah, fresh, nobo. Ku nos a binta publiká tambe nos a binta um, um, elaborá riba dje. Um, ka, eh, Festival Un Canto na Aruba su himno y bandera tambe tuma lugar en todo caso luna kinan. Luna cultural, yo Luna pa nos apreciar cultura. Prácticamente februari pisa yo caba. Unde con mi nos sin Jessica, paso nos a bai conversa un rato riba locual ta e categoría adulto. Jess, bon tarde. Con bai, Jess? Con bai, Brian, bon tarde. Con costa. Ata nos aquí, ata mania temporada tras di otra que. Oh, Con ta bayendo Jess pa locual ta bira preparacionnan? Nos a wak en todo caso cu tin cambio, tin cambio pa locual ta e festival di aña. Sí, correcto. Um, nos tin cambio di e fecha, paso prome instante e fecha ta supos di ta e weekend aki. Okay. Pero um, a bin cambio y ora e festival adulto ta bay dia 12 di maart, cu ta Okay. nos ta custumbra ariba djadomingo. Ok, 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 tremendo. Dus den e caso ki nan e ta bay un tiki mas laat den e caso ki. Un siman Eh, laat. un siman atras. Ke men Nice, tur hende nice, haña nice, nice, nice. un siman mas di descanso. Exactamente. Despues di carnaval. Anto despues prepara bin 110% pa himbi bandera. 110%, si ta sigur. Mirando cu ta bira un, uh, un weekend grandi. Ta cosa ta cuminsa dja, uh, dja, djabièrnè cu djasabra den e caso kinan pa nos muchanan. Y bosnan ta culmina djadomingo den e caso kinan. Cuanto participante bos tin aikinan te ora aki? Te, nos tin 24 cancion nobo. Ok. Ok, 24 cancion nobo y inscripcion a cera of esnan cu kier sa que escucha awor aki na, ey, mi ke bai. Bos a nuga. Ey, bos a nuga. Conociendo nos rubianonan, e ta asina. Bo ta publiqué tur camina, pero te na ultimo, of bo sa kico ta pasa, mane hende yega bisa mi den pasado, e ultimo ora e gana ta drenta. Exactamente. Inspiracion a drenta. Correcto. Net na ultimo ora. E ultimo ora. Mañan nos lo tira lot. Ok, Si nan ta ok. interesa ainda, nan por tuma contacto con nos Claro. awe ainda. Eh, eh, ruman, bo scuché, no? Bo scuché, bo scuché. Mi tin un par di hende eh, cu mi ta bisando nan di hopi tempo caba. Bo tin cu bai. Aportando cultura. Corda, no? Bo tin e festival di, di, di tumba, di calypso, de caso en Kaiso y Soca. Se nan tur a pasa caba, ora ki nan bo ta duna e spotlight riba cultura, che bo ta bai propaganda. Dus e ta, e ta great pa toch aporta na cada un segmento di cultura pa locual ta nos isla. Nos isla conoce varios festival y mesun hopi cu nos a bay pariba, nos a bay Kaiso, mesun hopi nos a bay tumba, Balashi Garden completamente yena. Mesun hopi tambe nos tin cu aporta na locual ta nos festival di 18 di maart den e caso. Un bes mas, esnan cu lo kier participa the last minute, na ki number nan por tuma contacto of con nan por haci esaki? Nan por tuma contacto cu mi persona na 733 7679. Ok, ok, ok. That's it? 73... 3 Aha. 7679. 733 7679. That's it. Simple WhatsApp. Jazz un rato bisa ami ke bai inscribi un rato sini kinan. Bo ta traha riba bo letra vavap. Pasobra e importante ta ku bo ta aporta na lokual ta festival. Ta bai tin e acostumbrado tenta den e kas aki? Claro, tin Eh, eh. 40 tent segun ku mi por a komprondé. Pero promé ku tur kos over dje festival a kuminsá, e promé kosnan ku tabata bendí tabata e tentnan. Wow, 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 E ta wow, bira wow. e weekend popular ku nos tur ta gusta kome. Claro, sigur. E kosnan dushi dje Aruba, bo ta bai tin e t-shirtnan na benta, Ok, artesania, ok. kos dushi, tur kos. Ke men e ta un, e ta un ambiente eh, completo. Den caso ke no ta cobra pa entrada tampoco, gratis, full. Completamente gratis, e ta bira un weekend ku bo bisa di famia. Claro, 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 claro. Ta cosa cuminsa djabièrnè den e caso kinan tambe. Um, dja, djabièrnè, djasabra y djadomingo. Esey ta festival eh, Un Canto na Aruba Sin Bandera. Bos na festival ta cuminsa ki ora? Nos cuminsa seis or. Ok, seis or en punto ta cuminsa den e caso kinan cu e 24. Cuater. 24 cantantenan cu ta bay tin e anochinan. Eh, ta bay bira great, ta bay bira nice pa locual ta festival. Despues di esaki nos ta rest y prepara pa dande of nos tin mas? No, nos ta, nos ta tuma un sosiego di algun luna y despues nos ta cuminsa di viaha riba Dande. Claro, siguramente, siguramente. Da, by, by the way, pabien cu e festival. Eh, ta un ambiente hopi, hopi nice mes. Um, ainda nos ta e comentario pa, pa locual ta Dande. Mi ta cora um, anuncia resultado ki ora? Tres ora y pico? Tres ora y pico. Tres ora y pico, ne ora ey. Hende nan ta all out, eh, eh, riba dje. Ah, wel, esey ta e ambiente cu nos ta expect tambe. Pasobra esey ta e dushi, pasobra bo ta traha asina duro. Claro. Y bo bo bisa nos no ta un comision grandi. Si, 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 Nos si, ta correcto. hopi chikito y nos ta traha duro y bo ta bisa bo ta traha cu cu curason pa E cultura di Aruba. Claro, claro, claro. Na final di dia esey ta locual ta e meta, no? Dus e meta ta pa tin asina tanto participante, produccionnan nobo tambe, ma pa asina nan por engrandece locual ta e luna cultural. Nan ta ora toca riba radio, nan ta ora toca tur caminda cu bo bay, pero e mas importante e radionan cu bo ta ey presente, bo ta apoya e artista. Apoya e artista pa dun'e gana pa hey, mi ta bai bin bek otro aña, mi ta bin mas asina kinan tambe. Y tambe importante esnan cu ta den publico pa haya e gana pa pa por inscribi den e caso kinan den futuro. Esey ta loke cu hopi participante ta bisa nos. Pa nan e ta un dushi experiencia ora cu nan ta wak asina hopi hende. Y e hende ta bin, bo ta aporta, bo ta duna e cantante e gana, e estimulo pa bolbe bek. Bo sa, nan ta gusta esey. Tremendo, sí, seguramente. Bo ta imagina bo ta para ta canta anto no tin un hende? Esey ta sigur, esey ta sigur. Jess, un bes mas, pa nos resumi, den e caso ki na festival tuma lugar dia 12, um, tur cos ta cuminsa pa 6 or, 24 cantante, e por bira 30. Mi ke wak 6 persona WhatsApp bo awe, pa si nos hacia 30, pa haci e festival mas grandi ainda. Importante ta aporta na locual ta nos cultura. Bai have fun riba, demostra locual ta bo talento y mas importante, um, aporta na locual ta bo cultura. Un bes mas, Jess, bo, bo number na esan cu lo kier participa. Mi number ta 733 7679. That's it. Simple. That's it. Simple. Simple. Jess, all the best. Nos ta keda den contacto sigur pa dia 12 próximo. Ok, hopi hopi danki. Thank you, Jess. Esa! Ya nos cita Jessica. By the way, nos confirma nos bai ta mai su ceremonia tambe. Claro, claro. Bingo e juice pa mi di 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 si si. Se se me, se me. E funchi, esa e mi ta bisa. E sei tur. Jes dos ta bira e evento. E jes dos ta bira e e den caso que na final di categoria adulto. Tu cosa ta comienza pa 6 ora tardi. Asina ta tei trempan y mas importante si bo kier inscribi ainda bo tin chens keto bay mañan ta tira lot. Mañan si como comprende ta tur ta tira lot categoria infantil y tambe juvenil den caso.